Hnub no tus no tuaj kho nws lub laj kab lawm. Xov laj kab no aub thiaj tsis mus dhia dhia rau nws tej txhim laj txhim xws ces muab lub no xov li no siab siab li no thaiv aub lawm rau qhov muaj lawv cab aub tuaj thiab tsheb mailman thiab UPS tuaj ces aub pheej dhia dhia mus khiav nram tej ntug laj kab mus tsuj ub tsuj no ces xov lub laj kab no thaiv nawb. Hnub no yog hnub Sunday, qhov teb no ces twb laij ib lwm lawm nawb ces hnub no rov qab muab laij ib lwm ntxiv ces twb yuav sov zog ces twb yuav tseb ub tseb no lawm. Thaum thawj ces yog lub me me qis qis hauv no xwb ces aub tib plhaw xwb ces npaj no thiaj yuav xov lub siab siab txij xub pwg no na. Kom xyoo no ces cog dab tsi los aub thiaj li tsis mus khiav na, twb muab laij tag li no lawm. Xov qhov no tau tas ces yuav muab lub qis qis no rhuav, muab lub qis qis no rhuav ces yuav tsis siv lub qis qis no na. Thaij me me li no cia, thaum twg ua tiav lawm mas rov qab thaij dua nawb. Hnub no ces muaj qhov hauj lwm no lawm ces thiaj tsis mus pem teb nawb. Tom ces kaum no ces pawg no ces yog tseem yuav ua ib qho chaw tsev taws rau no nawb. Tej no tsis muaj chaw ntim taws ces muab ib roj pawg lug no xwb ces yuav ua lub tsev taws rau ces kaum tsev no ces nws yuav mam li muab cov taws no ntsag mus rau nawb. Muaj lub qhov cub no ces nquag nquag rauv taws ci nqaij noj lub qhov cub no li nawb ces thiaj li yuav tsum muaj lub tsev taws no ntim cov taws no no na. Ces hauj lwm no ntau heev na, ua tsis paub tag li thiaj tsis tau so li. Mus laj mus kam ces mus lawm los txog tsev ces los phov yus tej qab vaj tsib taug li no xwb na. Mas teb chaws no mas sij hawm thiaj li luv luv kawg nkaus. Peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no twb tau 30 tawm xyoo no, qhov zoo li ob peb nyuag xyoo xwb na. Thaij me ntsis li no xwb lauj, lwm hnub ua tiav tag ces mam rov qab update sawv daws, thaij sawv daws dua nawb. Hauj lwm ntau ntau li ces los xaus rau lub qhov cub no xwb lauj.